Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Natürlich werden wir wieder mal von einem Telefon gestört. Yeah, what? Yo, man, it's Jethro, Jethro, dude. Hey, Jethro, what up? Well, I was talking to Caesar and Okay, don't ich get me darf ihn wrong, nicht dude. Falsch verstehen. I mean, you are one out there dude when it comes to driving, man. Also ich But bin der eine, Caesar, wenn es ums told us Fahren how many geht, aber er cars hat you gesagt, get hey, through, also dude. sie ist, er hat And gesagt, me and Dwayne were like, whoa! Wie viele What is Autos your ich schon point, geschrottet Jethro? habe. No, Was no ist los? Point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Fortgeschrittene Doherty. Fahrschule. Driving Hä? School. Man, exactly what you trying to say, man? Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're Jetzt wollen sie mich dort cool and einschicken. Shit. Ja, du bist schon I cool better und so. Go, CJ. I'll see you later. Also, wir gehen mal schauen, was er so mit seiner Fahrschule da zu tun hat. Gehen wir doch mal schauen. Aber einen Moment geschwind, Leute. Für die Fahrschule, da brauche ich etwas. Hören mal. Aha. Genau. Mit ein bisschen Alkohol am Steuer. Und dann fliegt man nur so durch die Straße. Zumindest die virtuellen machen das nie in real life. Ich kann in real life nicht mal Auto fahren, von dem her. Alright. Was kann man da? Back Welcome to to school. The Advanced Driving School. To pass, you must score bronze or higher in all 12 tests. Was? To 12 view a Tests? Demonstration of each test, please use the TV over there. Passing a test will unlock the next test in the training program. Okay, You ich can will come sagen. Back and check your scores or take new tests at any time. Ja. Ich würde sagen, wir machen da ein, zwei Tests und so, mehr nicht. Okay, der 63. Listen to the ill shit that I bring. Coming out the mist, the storm, the fog, ice cube in the motherfucking floor. Bringing on smoking punks, another one. And we don't miss the lynch. Was? Bitch, and I love video dance. Ich kann gar nicht drehen. Ich drücke die Beine. Jetzt kommt. Oder B. Oder überhaupt. Ah, jetzt. Okay. Too easy does it. Ich muss einfach mit der Pfeiltaste machen. Keine Ahnung wieso. This my man Easy E. Aber so schaffen wir das natürlich. New Test Wave. Also. U-Turn. Ich denke, das sollte schon möglich sein. Also komm, noch einmal. Nein, ist dann nicht mehr die Fahrschule, Fahrschule. Ich glaube, ich bin wirklich noch ganz durch. Wir lassen das bleiben. Es gibt da jenste Sachen, die man erledigen kann. Zum Beispiel 180. Ah, okay, ja, wir können es noch nicht anschauen. Hat noch einmal. Ja, das gibt erst 80% Damage. Final Position 56. Okay. 58. Bäh. Weg mit euch. Gut, wir haben es gesehen. Ihr wisst, was man da machen kann. Ich bin nicht so der Typ, der alles 100% muss haben. Überhaupt nicht. So. Oh. Was kann man kaufen? Wie viel? 20.000? Nein, hallo? Es gibt wahrscheinlich nicht mal Cash. Da ist ein Geldwagen. Hey, Watto. You gonna have to walk now, sucker. Ihr habt's nicht gesehen. Doch, ihr habt's gesehen. Aber ich bin schon. Beim Sterben sucht es einfach nicht so fest. Alright. Machen wir eine CJ-Mission. Wir brauchen noch 6000. CJ, You got it? Cesar? Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay. Shit. Okay. We gotta find out who's supplying those cats. Also, Cesar hat einen entdeckt, wo so ein Ballas-Auto, wo könnte Unterstützung von Ballas haben. Also wir haben immer noch Streit mit den Ballas. Ich würde sagen, wir sehen uns wieder, wenn ich mit CJ zu meinem Auto gehe. Ah, by the way, dort links ist der Flughafen. Idiot! Wir können leider noch nicht drauf, weil wir zu wenig Flugkünste haben. Also wenn wir dann besser werden im Fliegen, können wir auch auf den Flughafen. Ich zeige euch jetzt mal noch einen kleinen Geheimeingang. Also Geheimeingang, ich denke mal, jede Person kennt den, der überhaupt mal GTA San Andreas gespielt hat. Ich weiss nicht, ob wir es schaffen. Das Tunnel rein. Geheime Gang. Ganz geheime. Raufgehen. Ah, das ist schon der Ausgang. Dann wo wir so weiter unten sind. He ain't trying to be a role model, but y'all know we got love for Eazy-E. Of course, doing it with Dr. Da muss Dre. man auch That schauen, right dass there's man, easier said than done. From the album genug Eazy Schub Does It. bekommt. Hottest thing on the streets when Und it der came out. Geheimgang ist da in der Klippengang einfach nach links. Alright, und wir sind auf dem Check it out, y'all. Flughafen. G Radio Los Santos. I'm Jetzt here können on wir the mal streets, schauen, ob man. da irgendein Burglary Flugzeug and the car funktioniert. Ich weiß es aber nicht. Das wäre noch cool. Zeig mal, ob es geht. Nein, es geht nicht. Vielleicht liegt es eben auch daran, dass wir zu wenig Flugkünste haben. Das geht auch nicht, aber etwas geht sicher. Das weiss ich. Weißt du, wir schauen jetzt noch geschwind unten. Der Helikopter nicht ganz sicher. Fliegen. Aber ich glaube, wir brauchen wirklich legalen Zugang zum Flughafen für die. Ah, da ist eine Tür vorne. Nein, ja, ich glaube, es geht wirklich nicht. Komm. Also die zwei probieren jetzt noch. Also mal. Last one. Oh, das ist 7, 6. Ist aber noch nicht das Grösste, was es gibt. Hä? Dwank Air. Aha, da musst du innen einsteigen. Nein! Scheiße! Ja gut, dann müssen wir eben den Helikopter nehmen, dann kann ich so nicht fliegen. Alright. Der geht auf jeden Fall, das ist das Ziel. Time with the dope rhyme that I kick. You know and I know I'm some funky shit. Ja, ich weiss auch noch nicht, ob ich den ganz genau schön. Das ist mit der Nase vorne dran. Keine Ahnung. Ah. Ja, du bist noch gekommen. Also. Ah, mit der Pfeiltaste wieder. Ah, sehr schön. Ja, dann gefällt es mir schon besser. Ja, anstatt alles so durchfahren und in diesen blöden Flüssen steigen und überhaupt fliegen müssen. Sehr sauber. Das ist schon schön. Let's go. Hey Holmes. Caesar, okay, ist gut fertig mit Reparieren. Dann los. Da weiss ich, es ist wieder huere Wo we weit weg. going? Also wir sehen uns They mal were headed over Angel Pine Way. Follow the road and maybe we can pick them up. Anfangsstadt, wo wir eigentlich da gelandet sind, wo sie den Teil rausgeführt hat. Mit der ersten Mission zum Finden. Also, see you there. Oh, zu geil, Leute. Wieso haben sie das aufgenommen? Ich bin dort oben drauf gewesen, auf dem Felsen, wirklich ganz oben. Und dann lass mich so vorne runterkippen, mach einmal eine Drehung vorne rum und zack, stand ich genau wieder so und kann einfach weiterfahren. So geil gewesen. Das ist halt eben auch etwas. Wenn ihr die Wege nie seht, seht ihr das geile Gefahren auch nicht. Also so, sprich, Missionen lasse ich so meistens drin, wenn es so weit weg ist und wenn das Auto auch nicht so kaputt geht, mache ich es eigentlich nicht. Aber da habe ich gefunden, ja, komm, wenn ich wieder was Neues mache, dann seht ihr das ja nicht. Halt einfach gemacht, das ist jetzt so geil rausgekommen. So. Wo sind wir da? Was hast du gesehen, Sisa? Was hast du gesehen? Get up the roof. Okay. That's the prettiest shirt I ever did see. Ich habe nur Raketenwerfer und die Gun, aber ist okay. Ah. Face of each target. There it is, Holmes. Oh, smoke. Right. You Ah, sherm head. the rider. This business is bigger than any gang, ese. Ryder. Aha. Little bitch. Ein Russ. Sieht aus wie ein Malcolm. This guy take Ah, himself nein, real nein, ist serious. ein That's Mexikaner. T-Bone Mendez. What now? Is that it? Wer ist sonst noch da involviert? Also, Hey, who's the gringo? was ist das für I don't ein? like the look of that guy. Ah, This ah, more sieht than das a few Regierung, thugs hä? pushing product. It's a serious organization. Oh ja, glaube ich. Ah, wer kommt da noch? Wer bist du? How many of these clowns are there? Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchanging nothing incriminating. Alright, also rechte Grössen, die da rumschwirren. Wir verpissen uns wieder. Wir wissen, die Leute haben Dreck am Stecken. Was machen wir da? That was some heavy shit. We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh? Coolio. We got what we Coolio. came for anyway. Oh, wie alt ist das? Alright. Kommen wir gerade das Telefon über? Nein. Gib mir den Truck. You don't want to die, do you? Ah nein, es hat ausgesehen. Okay, Leute, ich fahre zurück auf San Fierro. Wir sehen uns wieder, wenn ich in die Garage habe. Der Plan. Hey, schöner Truck. Und den weiteren Plan werden wir dann weiter. Also, see you guys. How you get your hair all Alright. greasy and fly and shit like that? Das They sind talking wir. about lustrous. I said, well, look here, man. Also, 30'000 haben wir immer noch nicht leider. Mal schauen, ob der Jizzy uns kann Cash beschaffen That's crazy, man. What are you looking at exactly? Hey, cabrón. Hey, man, you get them flicks developed? What's Oh. up, Woozy? Hey, Carl. Woozy? I was just explaining to your brother-in-law that we were friends. Oh, yeah? Well, look, Woozy, I need to get some info from you, man. Okay, ich brauche What exactly do you boys want to know? Was Who are wollen these wir wissen? putas, Holmes? Und wir fragen jetzt, Why don't you go wer take a sind look? die... These guys? Yeah. They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Das Don't have any grosse dealings with them. Syndikat. We don't touch blow. Sie haben Now nichts this mit denen guy zu tun. runs things. I don't know his name. Er macht This gewisse guy is Sachen. T-Bone Mendez. He's the muscle. And who's that guy? That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town. Jizzy B. He helps set up the deals. You know, concierge of sorts. Der Organisator, did he my way in? Organisator und so. How I get to him? Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge. Er hat so einen Club dort und dort können wir rein. Hey, good looking out, CJ's Woozy. On the No run. problem. Don't be a stranger. All right. Alright. Okay. Gehen wir doch mal zum Jizzy sein Club. Zuerst saven wir noch, dass es die rechte Zeit ist, würde ich sagen. Alright, jetzt sind wir Club ready. Ah, wir sollten zwar noch andere Kleider haben. Hä? Mal schauen, wenn wir auf dem Weg dorthin einen Kleiderladen finden, dann gehen wir dort uns umziehen. Bevor wir mit unserer pimpigen Maschine reinfetzen. Das ist ein Freerider, also Harley eigentlich. Pretty cool eigentlich. Ist auch stabil, wie ihr seht. Theoretisch wäre jetzt gerade runtergefallen von einem blöden Dings. Motocross, aber wie ihr seht, auch fahren. Er hat ein bisschen seine Mühe. Oh, by the way, das ist immer einer meiner Lieblingsplätze in dieser Stadt da. Ah, wir kommen nicht her. Das Schlängelweg auf der Karte, seht ihr's? Das habe ich sehr gerne, einfach vom Aussehen her. Es ist zwar extrem hinderlich zum Runterfahren, alles. Ah nein, es ist nicht mal so hinderlich, stimmt, es ist ja recht breit, aber ich habe es sehr gern. Es gefällt mir so vom Aussehen. So, weiter geht's, sorry. Da hinten ist auch das Schwulenviertel. Also ich sage das Schwulenviertel, weil es überall so Regenbogenfähnchen hängen. Gefällt mir ja gar nicht, wie sie hier. Oh, Kleider. Nein, da brauchen wir noch mehr Cash. Nein, nein, nein. Zuerst müssen wir schauen, dass der Cash ist. Wo geht das besser als mit einem Pimp? Schauen, ich glaube, wir haben gerade unser Geschäft. Who knows? Vielleicht schleifen wir uns ein und ein paar Missionen für ihn. Oh nein! Also, wir müssen irgendwie dort runterkommen. Das glaubt er nicht. Hey, der Parkplatz kenne ich. Ich weiss nicht, ob es irgendeine Mission da gibt. Okay. Ja, genau. Also ich mag mich an das Gebäude erinnern, ich habe aber keine Ahnung, was da jetzt läuft. Alright. Mink sheets, mink coats, mink curtains in the window. When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet. Now who's this trick? Mink ist glaub I don't Hamster, need ich no weiss more nicht. Friends, baby. All they try to do is peel me from my hoe. Nah, it ain't about them. It's all about you, player. I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see. I'm offering my services. Aha, okay, wir schleimen uns. Say what? Yes, sir. See, I'm new in town. Anything you want, I can do. For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B, Well, now that you mention it, I do have a slight problem. Okay, Something a er little hat ein dumb kleines muscle like Problem, wo wir yourself might be eventuell able etwas to können fix. machen. 'Cause you see me, Er braucht dumme I'm Muskeln für das. intellectual. Er ist intelligent, er macht das nicht. Bitches, y'all walk on down to the bar and fix a pimp a drink. Wir machen einen Pimp Drink. See, I only got two eyes, and in these streets you got to have more than that. You got to be like Du a brauchst mehr als flying zwei shit, Augen in you dieser know? Straße. 100 eyes everywhere. Now some lunatic been fucking with my bitches. Wegen dem Motherfucker Psycho. killed two last week. Der hat zwei getötet von seinen I Frauen. want you. Go find out. Und ich muss jetzt No schauen, wo problem. der ist. You my player partner now, Jizzy. I'm a player partner now, Jizzy. Wait up! Alright. Mr. C to the J. See that pretty young thing in my car? Drop her off at the hotel downtown. Okay. Use my car phone and give me a ring-a-ding when you're done. And watch the rims, player. Treat that baby like the Pope Mobile. Also ich soll schauen, dass auch nichts kaputt geht. Ich muss das Pimpmobil und seine Frau irgendwie abliefern. Baby, eine gute Musik. Ui, what a strong bitch. Oh. Ever had half and half with a sucia like me? Yeah, go on. I'll do things your ruca won't. I'm listening, honest. I'm no slut, but I need the feria. Uh-huh. Real interesting. Whatever, puto. Ich mache alles, was die anderen nicht machen. Mann, ich brauche auch mal Ferien. Ah. Okay. Ah, einen schönen Den habe ich live gesehen. Da war er noch hure jung gewesen. Ich habe ihn gesehen, als er 60 war, mit weißen Dreadlocks, weißem Bart. Und seine Stimme war nicht mehr so klar gewesen. Das war mehr so gewesen. Send it to outer space. Find another race. So war es gewesen. Later, ese. Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl. Church. Got a little errand for you to run before you deal with that problem I was just talking about. Some young buck thinks he's a player, been trying to peel my hoes over in Hashbury. Now, one of my girls over there just eyeballed the punk. I want you to get your ass over there and ice that pretender. Also, Waste the Pimp in Hashbury, es ist so ein kleiner Pimp, der irgendwie die Frauen abstritzeln. Sagt, er bezahlt sie besser, vielleicht hat eine ein Auge geworfen von Jizzy B seinem Haus. Und wir müssen dann jetzt mal ein bisschen zeigen, wer der Oberpimp ist. Und als OG, der für den OP arbeitet, sind wir die erste Lösung, oder? Und natürlich muss er auch testen, was wir alles können. Sind wir vertrauensvoll? Sind wir keine Gefahr für ihn? Wir sind zwar die grösste Gefahr für ihn, aber das soll er nicht wissen. Darum machen wir das. Ah, irgendwo ist Zero. Hey Zero, RC. Du hörst bald uns. Dann kommt der Cash wieder rein. Ich hoffe es zumindest. Ah, you Zumindest ein bisschen, asshole, dass my wir neue shit. Kleider können anlegen. Also, waste that pimp where he is. Here comes my player. Now you in real trouble. This is my track, sucker. Das ist deine Straße, hä? Ich glaube es nicht mehr. Get back in the Pimp Mobil. Ah, da, das ist das Autotelefon. Jo, Hey, it's CJ. Then please Just to send. Let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury. Worried? Did I say I was worried? No, I did not. Now to the real deal. Some of my girls in the Foster Valley been getting knuckled over. I want you to get your ass up there and nose around. Find out what's going on. Okay, da ist irgendetwas passiert. Und ich muss. Ho! Seht ihr oben rechts? Ho! Ich weiss so viel nicht nutzen, falls ihr das noch nicht gemerkt habt. Darum ist auch in Minecraft immer so lustig, wenn ich sage Ho. Okay. Sie ist in trouble und er Look where weiss you nicht, was going. Oh nein, verdammt. Und er weiss nicht, was da los ist. Wir gehen jetzt mal anschauen. Aber nicht über die Autobahn, das ist immer zu verwirrend. Nein, nein, nicht das Pimpmobil. Wow, gut. Das hätten wir also noch können machen. Ziemlich sicher. Wow. You want this to get uglier? Du bleibst mal schön easy. Hey, alles okay? Kick your ass. Sehr schön, Lady. Yeah. Alright. Mr. Jizzy, it's Gerade CJ. ein bisschen You's a bad luck charm, flunky. That girl you dropped off downtown wants out of the game. Her sugar daddy wants to take her off the street. Nobody turns my hoe. Okay, You that get your ass back to the hotel and you make an example out of all of them. Alright, also die, die ich vorher abgeliefert habe, die wird jetzt auch bedroht und der will sie take her off the streets, also ja, weg von den Streets nehmen. Bam, bam! Wahrscheinlich hat sie nicht das gemacht, was er wollte. Okay, also gehen wir zurück ins Downtown und machen das Exempel, das Beispiel für alle. So. Murder. Yeah. Alright, das sind wir. Können wir uns wohl drinnen? Ah, nein, aussen. Halleluja. Ich hasse so Missionen, die von einem Auto abhängen. Erstens darf es nicht kaputt gehen. Zweitens musst du es immer am Arsch haben. Wir müssen rein. Ist er dort drin, oder was? Oh, was ist da los, ja? The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot. Ah, das Get in ist the car Priester. And remove your filthy vestments, so I may better gaze upon thy corruption. Driver! Get us out of here before the devil's right hand snatches this poor girl from salvation. Right away, Your Evangelical Holiness. Oh mein Gott. Take out the preacher his protection. Wie machen wir das? The devil comes to claim his own. Godspeed, driver, Godspeed! We need more than just the Lord's benefaction. Don't worry, girl. The Lord's Nein, army nein, will come to our aid. Jetzt muss ich wahrscheinlich im Pimpmobil bleiben, ich hasse es. Das heisst, vorsichtig fahren, nicht können Auto wechseln. Now just keep on dressing. That's right. Put your hand there. Oh nein! Ah, Werbung von Glackerlin. And we can't be stopped. All you protesters can go to hell. It's time for Cluckin' Bell. From the factory farm to your Perfekte Verfolgungsmelodie. chicken's life. We stay pumped full of chemicals. What the hell? Glackerlin. So they get fat. At least we know we're slipping. Alright. I love chicken with a shady smell. Komm, komm. Berg drauf, Pimpmobil! Ich habe kein Batmobil, ich habe ein Pimpmobil. Yeah. Und jetzt Boost! Boost! Oh yeah, jetzt Boost. Oh. Nein, was? Oh shit, you're a good driver. Faster, driver! Faster! Nein, ich hab doch gerade noch gestreift, wieso kehrst du nicht um? Whoa! Watch those teeth, girl! Pass auf deine Zähne auf, Mädchen! Jetzt, jetzt, jetzt. Oh, ich hasse es! Oh, fuck you too. Ja, fuck you too, man. Nein! Yes! Yes, Cave Druck. Oh, nice. Scheiß Kapp. Was ist das gsi? Natürlich wieder zurück ins Pimpmobil. Welcome to America. Ich muss leider, sonst zieht er mich nur wieder raus da. Everything's been taken care of, Mr. Jizzy. Mr. Oh, Jizzy. CJ, you's a player's right hand, baby. Yeah, man. Oh, and by the way, that car's just come up over on the APB. Dump it, keep it, whatever. Just Oh, keep geil. it away from me, my hoes, and my club. Ich kann Oh, behalten. for sure, you got that, man. Alright, Leute. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace. Hey, hey, hey. So cocky now.